Paj Nyas, koj raug xaiv tau lo lus hais tias, We lack many resources for our Hmong community in Sacramento, even though we have the second largest Hmong community here in California. Many organizations have opened and closed due to funding, and some that exist do not offer much resources or cannot deliver their promises to the community. What can you do as a young Hmong woman to help with this problem? Ib zaug ntxiv, we lack many resources for our Hmong community here in Sacramento, even though we have the second largest Hmong community here in California. Many organizations have opened and closed due to funding, and some that exist do not offer much resources and cannot deliver their promises to the community. What can you do as a young Hmong woman to help with this problem? Lus Hmoob yog, nyob rau hauv Sacramento no, tsis muaj kev pab rau peb tsoom Hmoob ntau. Txawm tias nyob rau hauv lub lav California no, peb lub zos no yog lub zos thib ob uas muaj Hmoob coob tshaj plaws nyob ua tswv cuab nyob rau. Muaj ntau lub koom haum tau tshwm sim thiab kaw lawm vim lawv tsis muaj nyiaj txiag los pab txhawb lawv. Kuj ho muaj ntau lub koom haum tseem muaj nyob, tab sis lawv pab tsis tau lossis lawv ua tsis tau raws li lawv cov lus cog tseg rau peb tsoom Hmoob thiab. Koj yog ib tug ntxhais hluas Hmoob, koj yuav ua li cas thiaj li pab tau qhov teeb meem no? Ib zaug ntxiv, nyob rau hauv Sacramento no, tsis muaj kev pab rau peb tsoom Hmoob ntau. Txawm tias nyob rau hauv lub lav California no, peb lub zos no yog lub zos thib ob uas muaj Hmoob coob tshaj nyob ua tswv cuab nyob rau. Muaj ntau lub koom haum tau tshwm sim thiab kaw lawm vim lawv tsis muaj nyiaj txiag los pab txhawb lawv. Kuj ho muaj ntau lub koom haum tseem muaj nyob, tab sis lawv pab tsis tau lossis ua tsis raws li lawv cov lus cog tseg rau peb tsoom Hmoob thiab. Koj yog ib tug ntxhais hluas Hmoob, koj yuav ua li cas thiaj li pab tau qhov teeb meem no? Thov koj hais ib zaug ntxiv. We lack many resources for our Hmong community here in Sacramento, even though we have the second largest Hmong community here in California. Many organizations have opened and closed due to funding, and some that exist do not offer much resources or cannot deliver their promises to the community. What can you do as a Hmong woman to help with this problem? Lus Hmoob yog, nyob rau hauv Sacramento no, tsis muaj kev pab rau peb tsoom Hmoob ntau. Txawm tias nyob rau hauv lub lav California no, peb lub zos no yog lub zos thib ob uas muaj Hmoob coob tshaj nyob ua tswv cuab nyob rau. Muaj ntau lub koom haum tau tshwm sim thiab kaw lawm, vim lawv tsis muaj nyiaj txiag los pab txhawb lawv. Kuj ho muaj ntau lub koom haum tseem muaj nyob, tab sis lawv pab tsis tau lossis ua tsis tau raws li lawv cov lus cog tseg rau peb tsoom Hmoob thiab. Koj yog ib tug ntxhais hluas Hmoob, koj yuav ua li cas thiaj li pab tau qhov teeb meem no? Ua tsaug rau koj lo lus nug. Kuv yuav teb koj lo lus nug li ntawm no. I believe we don't lack any resources, but we do lack a lot of people coming out to help our Hmong community. We have a lot of resources out there, but our Hmong community are too scared because of all the other communities that have been out there, that they believe that there is no help. Some, like me, kuv yog me nyuam ntsuag, kuv ntshai cev kuv tes mus nug nyiaj txiag los pab kuv. Yeej muaj tib neeg uas yeej ntshai li ntawd thiab. Es kuv ntseeg tau hais tias peb haiv neeg Hmoob yeej muaj coob hauv lub nroog Sacramento, tiam sis lawv muaj kev ntshai. Es kuv xav promote hais tias kom peb txhob ntshai, peb sawv daws pab sib koom tes, vim peb yog Hmoob, kom Hmoob sib hlub Hmoob xwb na.